Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Isnaini, NPM 0620015301, kelas 3A dari Prodi Kesehatan Masyarakat Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Pekalongan. Pada video kali ini saya akan menjelaskan tentang airborne disease. Penyakit menular adalah infeksi yang disebabkan mikroorganisme, virus, bakteri, jamur, dan parasit. Penyakit menular merupakan penyakit yang dapat ditularkan melalui cara langsung maupun tidak langsung. Penyakit menular masih menjadi masalah serius yang dapat menimbulkan kesakitan, kematian, dan kecacatan yang tinggi, dan dapat menimbulkan wabah karena tingkat penularannya yang tinggi. Airborne disease adalah penyakit yang menyebar atau ditularkan melalui udara dari waktu ke waktu seperti flu, cacar air, TBC, COVID-19, dan batuk rejan. Penyakit airborne disease bisa menular apabila seseorang batuk, bersin, atau mengeluarkan sekresi, dahak lainnya ke udara. Dampaknya, virus dan bakteri keluar dan bertahan sejenak di udara sebelum akhirnya mendarat ke permukaan benda atau terhirup oleh orang lain. Selain itu, airborne disease dapat ditularkan apabila menyentuh mulut atau hidung usai terkena permukaan yang terinfeksi. Penyakit menular melalui udara adalah kondisi yang umum ditemukan di mana saja dan dapat menyerang siapapun. Penularan lebih mudah terjadi di tempat-tempat yang dipenuhi kerumunan seperti sekolah, rumah makan, pasar, dan lainnya. Tempat dengan sistem sanitasi serta kebersihan yang kurang terjaga juga menjadi sarana mudah penularan penyakit. Contoh penyakit airborne disease: batuk rejan atau batuk pertusis. Pertusis atau biasanya dikenal dengan batuk rejan merupakan infeksi berat pada saluran pernapasan yang disebabkan oleh infeksi bakteri Bordetella pertussis. Bordetella pertussis merupakan bakteri gram negatif bentuk Coccobacillus yang kadang muncul tunggal atau berpasangan. Pada bayi yang belum pernah divaksinasi pertusis sebelumnya, mempunyai resiko terinfeksi pertusis berat, bahkan dapat mengakibatkan kematian utama pada anak usia kurang dari 1 tahun. Secara klinis, gejala batuk pertusis sangat mirip dengan batuk pilek biasa. Selain batuk berkepanjangan, pertusis juga disertai dengan tarikan nafas mengi. Mulanya, batuk berlangsung ringan tapi semakin bertambah parah dan dapat disertai gangguan kesehatan lainnya seperti demam, mata berair, tenggorokan kering, dan hidung tersumbat. Penularan batuk pertusis. Pertusis merupakan penyakit infeksi yang menular. Penyakit ini hanya menginfeksi manusia sehingga tidak termasuk dalam kelompok zoonosis. Penderita pertusis dapat menularkan penyakit kepada orang lain melalui batuk atau bersin. Seseorang yang berada satu ruangan dalam waktu yang lama dengan penderita pertusis memiliki resiko tinggi tertular batuk pertusis. Penularan dapat terjadi di dalam keluarga, seperti seorang bayi yang menderita penyakit pertusis menularkan kepada orang tua, kakak, atau anggota keluarga lainnya yang tidak disadari mereka telah menderita penyakit tersebut. Seseorang yang menderita pertusis dapat menyebarkan penyakit tersebut kepada 12-17 orang lain dari kelompok yang beresiko. Faktor-faktor yang dapat mempengaruhi transmisi pertusis adalah sanitasi, kebersihan seseorang, dan lingkungan. Penularan pertusis terjadi ketika droplet dari seseorang penderita ketika batuk atau bersin dan menyebar melalui udara, maka orang yang kontak dengan droplet tersebut akan membawa bakteri penyebab pertusis ke saluran pernapasan. Patogenesis infeksi bakteri Bordetella pertussis ditentukan oleh 4 hal penting, yaitu perlekatan, pertahanan, pejamu, kerusakan lokal, dan penyakit sistematik. Seseorang yang telah terinfeksi beresiko menularkan kepada orang lain sekitar 2 minggu setelah orang tersebut mulai batuk. Faktor resiko penyakit batuk pertusis.
Faktor resiko batuk erjan atau batuk pertusis adalah ibu hamil saat trimester terakhir kehamilan, bayi baru lahir, bayi yang berusia di bawah 1 tahun dan belum mendapatkan vaksin DBT secara lengkap, orang dengan sistem kekebalan tubuh lemah, orang yang mengidap penyakit kronis seperti asma atau gagal jantung, dan anak-anak berusia di bawah 10 tahun yang belum divaksin DBT. Distribusi dan frekuensi batuk erjan. Anak-anak dan balita adalah kelompok usia yang paling rentan terjangkit batuk erjan, terutama bayi umur 12 bulan dan anak-anak usia 1-4 tahun yang tidak melakukan vaksinasi. Pada tahun 1940 sampai 1945, terdapat sekitar 150.000 anak per tahun di Amerika Serikat menderita pertusis dan 8.000 diantaranya meninggal dunia. Sejak ditemukan dan disebarluaskan vaksinasi pertusis, angka kejadian dan kematian akibat pertusis berkurang sangat drastis. Pada tahun 70-an, angka kejadian pertusis menurun sampai 1.000 per tahunnya. Di negara-negara Eropa tercatat angka kejadian pertusis menurun dari 150 tiap 100.000 penduduk menjadi 1 tiap 100.000 penduduk pada periode sebelum dan sesudah ada vaksinasi. Seperti di negara lainnya, kejadian pertusis di Indonesia juga menurun seiring meningkatnya cakupan imunisasi pertusis. Sebelum era imunisasi pertusis, sekitar 260.000 kasus pertusis yang tercatat setiap tahunnya dengan angka kematian mencapai 9.000 jiwa. Angka kematian akibat pertusis menurun sampai 30 jiwa per tahun setelah pemerintah mencanangkan imunisasi wajib. Pencegahan dan pengendalian batuk pertusis. Vaksin pada bayi dan anak-anak. Vaksin untuk batuk erjan bisa diperoleh pada program imunisasi dasar untuk difteri, pertusis, dan tetanus, atau vaksin pentavalen yang juga membangun kekebalan pada penyakit hepatitis, pneumonia, dan meningitis, yakni vaksin DBT, HB, HIP. Berdasarkan Kementerian Kesehatan RI, imunisasi rutin untuk difteri pada anak biasanya diberikan dalam 3 dosis, yaitu ketika bayi berusia 2, 3, dan 4 bulan. Imunisasi difteri lanjutan dilakukan pada saat anak berusia 18 bulan dan 6-7 tahun. Kedua, vaksinasi pada ibu hamil. Vaksinasi batuk erjan pada ibu hamil pada masa kehamilan bisa mencegah 9 dari 10 kasus penularan penyakit pernafasan fatal pada bayi mereka. Menurut sebuah penelitian di Amerika secara keseluruhan, para peneliti memperkirakan bahwa pemberian booster vaksinasi DBT pada saat kehamilan bisa mencegah 78 kasus batuk erjan pada bayi untuk setiap 100 ibu yang menerima vaksinasi. Vaksinasi DPAT diberikan untuk mencegah penyakit tetanus, difteria, dan batuk erjan. Cukup sekian pada video kali ini. Semoga penjelasan saya dapat memberikan manfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.